Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sipo apa. Oke, untuk kali ini saya akan coba review yang klasik-klasik ya. Walaupun dia belum klasik, tapi namanya sudah klasik, yaitu American Classic. American Classic ini beda dengan Sipo pada umumnya. Ya walaupun ada juga yang seperti itu, cuman jarang. Karena ditutupnya ini nih, di bagian sini ada tulisan Sipo. Di sini nih. Ada tulisannya Sipo di sini. Oke, kita langsung saja simak videonya. Cekidot. Nah, ini dia nih. Zippo American Class. Hasil klasik. Ini saya dapat second, cuma masih ada boxnya, box ori bawaannya. Zippo-nya. Di kardusnya di sini nih ada tulisannya nih. Nih. Distinctive top. Nah, ini dia nih. An American Classic. Nah, di sini nih ada tulisan ini. Zippo. Terus di sini ada logo apinya juga. Yang bikin bagus di sini, bikin klasiknya di sini. Biar second tapi masih mulus ya. Dia tahun 2012. Bagus dah nih. Untuk kesetnya sama tahunnya 2012 juga. Sinyal. Oke. Mungkin cukup sekian dari saya untuk Zippo klasiknya. Salam Sipo apa.